estamos aquí, listos para otro fantástico ranking. He elegido para ti una serie de productos realmente interesantes que podrían convertirse en tus próximas compras. ¿Sientes curiosidad? Quédate con nosotros porque te los desvelaré justo después del tema musical. Número 3. La serie 55 de LG es una lavadora súper eficiente e innovadora. Con su clase de eficiencia energética B, su bajo consumo y su función de vapor, garantiza un lavado eficaz y suave en todo tipo de tejidos. Además, la posibilidad de descargar programas adicionales a través de la app Think y el soporte de Google Assistant la hacen aún más versátil y adecuada a las necesidades individuales. La garantía del motor de 10 años es un punto fuerte más que garantiza la durabilidad y la seguridad a largo plazo. Con una completa ficha técnica y una serie de programas específicos, esta lavadora promete satisfacer a los consumidores más exigentes. El precio de este artículo puede consultarse a través del enlace en la descripción. Número 2. La lavadora LG Serie 53 está equipada con muchas características innovadoras que la convierten en un producto fiable y de alta calidad. La capacidad de carga de 10,5 kilogramos permite lavar grandes cantidades de ropa en un solo ciclo, ahorrando tiempo y energía. Además, la velocidad máxima de centrifugado de 1400 rotaciones por minuto garantiza un secado más rápido y un menor consumo de energía. Pero lo que realmente hace única a esta lavadora son sus programas de vapor, que garantizan una limpieza profunda y eficaz de los tejidos. Si quieres saber el precio de este producto, haz clic en el enlace de la descripción. Número 1. Esta lavadora LG Serie 53 es un producto de alta calidad que ofrece una serie de funciones innovadoras para simplificar el lavado diario de la ropa. Con una capacidad de carga de 9 kilogramos y una velocidad máxima de centrifugado de 1400 rotaciones por minuto, esta lavadora es perfecta para familias numerosas o para quienes tienen una gran cantidad de ropa que lavar. Pero lo que realmente la hace única es su clase energética B y su bajo consumo de energía, lo que la hace no solo eficiente sino también respetuosa con el medio ambiente. Puedes ver el precio de este artículo haciendo clic en el enlace de la descripción.